Komisaun C preokupa ho estatutu aviaun GSM ne'ebé to'o agora seidauk klaru. Komisaun C Parlamentu Nasionál hato'o preokupasaun ne'e liuhusi audiénsia públika ho Tribunál Rekursu kona-ba Konta Jerál Estadu tinan 2020. Iha audiénsia públika ho Tribunál Rekursu ne'e, Komisaun C husu Tribunál Rekursu atu enkamiña problema ne'e ba órgaun seluk, nune'e bele solusiona estatutu aviaun GSM ne'ebé to'o agora la klaru. Ita simu informasaun, liuliu ami Parlamentu mós simu informasaun ne'ebé mak kuaze la hanesan ho lideransa sesante sira ho lideransa atuál. Uluk ita rona katak aviaun ne'e ita sosa foun, la'ós second. Maibé ikus fali ita rona fali dehan aviaun ne'e aviaun second. Depois dokumentus kompra i venda mós la iha hotu. Ikus liu, prezidente atuál hapara tiha operasaun aviaun ZEESM, maibé teki-teki ita haree katak ema sira be, ema estranjeiru sira ne'ebé mak halo opera ba aviaun ne'e, balees hotu tiha be marka sira ou ba apaga tiha hotu marka sira iha aviaun ZEESM sira ne'ebá, ida-ne'e mak sai ha'u-nia preokupasaun. Ita hatene mós katak gastus ne'ebé mak ba aviaun ne'e boot tebes, ne'ebé tuir ita-boot sira-nia haree, presiza ka lae maneira ne'e ita atu konsidera hanesan atu bele hanesan enkamiña fila fali ba órgaun seluk para atu bele foti maneira seluk em relasaun ho asuntu ida-ne'e tanba ita preokupa tebes. Ho preokupasaun ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu rekomenda ba entidades Estadu atu foti desizaun, nune'e labele iha tan despeza ne'ebé boot. Kona-ba aviaun ZEESM. Ha'u hanoin iha relatóriu ne'ebá ami hatete, aviaun nia problema hanusá i konsekuénsia hanusá ami hatete. Tanba ida-ne'e maka ami rekomenda para entidade kompetente Estadu nian atu foti desizaun ona para aviaun ne'e labele jere tan despeza ne'ebé ke ita lakohi. Konkretamente, kuandu ita aviaun ne'e para hela ne'ebá, aviaun ne'e aat karik, ita sei hasai tan osan para lori hadi'a. Entaun, entidade kompetente maka tenke foti desizaun atu halo aviaun ne'e hanusá. Ne'e maka ami rekomendasaun iha ne'ebá. Antes ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA mós preokupa ho operasaun aviaun GSM, tanba despeza no reseitas dezde tinan 2015 to'o tinan 2024 la balansu, no aviaun refere mós la iha dokumentus kompra no venda. Governu Timor-Leste sosa aviaun GSM ho montante besik tokon ualu husi nasaun Kanadá iha tinan 2013. Marito da Costa, GMN.